ukuba buyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu esiyenzele yena lecawa icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho ukhona nasemotweni yakho ukhona nasegadini ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala kopipe ukhona kula pipe uThixo mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje mkonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo tabathe ithuba ndibulise kumuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke enisibukeleyo nikuzo bazalwane ndibulise kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enisimamele nikuzo siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo igama lami ndingusihle Bonani andihambi ndedwa ndihamba nabathatha bawo masibulise ke omama otata obhuti nakosisi nakuye wonke ke umuntu osibukele ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle nomvukelo wethu uKristu igama lami ke ndingu-Anelo wakamnguni sihambi sodwa ke bawo sihamba nalo mzalwane wakabhigwako unamathele apha eceleni kwam sawuqala bawo ukuthi ubulise nje ababukeliwe ekhaya mandithabathele ithuba ke ndibulise kubazalwane endihleli nabo apha estudio ndibulise nakubaphulaphuli ngokubanzi egameni nasegazini likaYesu Kristu waseNazaretha amen yona ndibalulekileyo kukunamathela sinamathele bazalwane sicela ke nikhawuleze nichazele abanye abantu into yoba bazokunamathela apha namhlanje kwicawa yabantu abangacawiyo masivuleni ke bawumnguni lenkonzo yanamhlanje ngomthandazo bawo masithandaze yise wenkosi yethu nguYesu Kristu Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu ungu-Alpha wena ukwambuye no-Omega Thixo wethu olungileyo Thixo wena olulanyelwa imimoya Thixo wethu olungileyo owathi kusenyanya nyanyeni Thixo wethu olungileyo emhlabeni Thixo wethu olungileyo wafukama Thixo wethu olungileyo phezu kwamanzi Thixo wethu olungileyo wadala zonke izinto Thixo onamandla amakhulu Thixo ozizinto zonke ngelizwi Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu awuthi apho Thixo olungileyo kumnyama khona Thixo wethu olungileyo kwakufika wena Thixo olungileyo uveze ukhanye Thixo wethu apho Thixo wethu olungileyo kungekho themba Thixo wethu olungileyo wakufika khona Thixo wethu olungileyo uvele kube ithemba Thixo wethu onamandla amakhulu sisondela ke Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu phambi kwetrone yakho Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu sithi Thixo wethu olungileyo sondeza Thixo wethu olungileyo ilahle emlomeni wethu Thixo wethu olungileyo kwenzele izono zethu zicamagusheke Thixo wethu olungileyo Thixo wethu olungileyo kwenzeke Thixo wethu onamandla amakhulu ithi into esiyiphimiselayo Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu ibonakale uNkulunkulu wethu onamandla Thixo wethu onamandla amakhulu ibonakale Thixo wethu olungileyo apho Thixo wethu olungileyo Thixo wethu olungileyo kufuneka kuphimiseke khona Thixo wethu olungileyo ifike yenza umahluko Thixo wethu olungileyo ewe Thixo wethu onamandla amakhulu simanyelwe Thixo wethu olungileyo zindlebe Thixo wethu olungileyo ezahlukeneyo Thixo wethu olungileyo ewe Thixo wethu olungileyo simanyelwe zinhliziyo Thixo wethu olungileyo ezinezidingo ezahlukeneyo Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu kodwa wena Thixo wethu olungileyo ilizwi lilinye Thixo wethu olungileyo lifika kumuntu ngamnye Thixo wethu olungileyo libe nento Thixo wethu olungileyo libe ne-meaning Thixo wethu olungileyo libe sisisombululo engxakini Thixo wethu olungileyo ajongene nayo Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu abanye Thixo wethu olungileyo basimamele Thixo wethu olungileyo bevuya begcoba Thixo wethu olungileyo
Thixo namandla amakhulu bebuyisela Thixo otholungileyo imithandazo Thixo otholungileyo besithi uyingcwele Thixo otholungileyo Thixo namandla amakhulu imilomo yabo Thixo otholungileyo ingavaleki kukubulela Thixo otholungileyo abanye Thixo otholungileyo bakuthandaza Thixo otholungileyo Thixo kanye Thixo namandla amakhulu basimamela Thixo otholungileyo Thixo otholungileyo belila Thixo otholungileyo Thixo namandla amakhulu beliliswa zizinto ezahlukeneyo Thixo otholungileyo abanye Thixo otholungileyo baliliswa ngabantwana Thixo otholungileyo abanye Thixo otholungileyo baliliswa Thixo otholungileyo kungafumani imisebenzi Thixo otholungileyo abanye Thixo otholungileyo sobanikile imisebenzi Thixo otholungileyo baliliswa Thixo otholungileyo ngobhosi Thixo otholungileyo nazi-supervisor Thixo otholungileyo obanike bona ozibanike bozona Thixo otholungileyo ezantsi emhlabeni Thixo otholungileyo kodwa Thixo otholungileyo ngalomzuzu Thixo otholungileyo sima egepini Thixo otholungileyo Thixo namandla amakhulu sisithi thethelela wena njengoThixo Thixo otholungileyo abanye Thixo otholungileyo balwa imfazwe Thixo otholungileyo zomoya Thixo otholungileyo Thixo namandla amakhulu ezingabalalisiyo ebusuku Thixo otholungileyo kodwa Thixo namandla amakhulu siza phambi kobuso bakho Thixo otholungileyo Thixo namandla amakhulu sizothatha ubuthongo Thixo otholungileyo sibuzisa kubo Thixo otholungileyo Thixo namandla amakhulu abanye Thixo otholungileyo balala ngenyembezi Thixo otholungileyo kodwa Thixo otholungileyo singena ezulwini lakho Thixo otholungileyo Thixo namandla amakhulu sizothatha ichefu Thixo otholungileyo sibosule Thixo namandla amakhulu Thixo ozizinto zonke nanku umkhonzi wakho Thixo otholungileyo Thixo namandla amakhulu ezowuthetha ngelizwi lakho Thixo otholungileyo umlondoloze Thixo otholungileyo umthamsanqelise Thixo otholungileyo ulungise Thixo otholungileyo inhliziyo Thixo namandla amakhulu esizothi Thixo olungileyo ilizwi lakho liwe khona Thixo otholungileyo Thixo namandla amakhulu bonakale Thixo otholungileyo lilungile Thixo namandla amakhulu Thixo olungileyo xa libuyela kuwe Thixo otholungileyo noba libuyele Thixo otholungileyo liguqule umono omnye Thixo otholungileyo noba Thixo otholungileyo libuye Thixo olungileyo liguqule Thixo okanye Thixo namandla amakhulu lilungise ingxaki enye Thixo namandla amakhulu kodwa Thixo otholungileyo siyathemba Thixo otholungileyo siyayazi ukuthi alibuyeli kuwe lilambatha Thixo namandla amakhulu lungisa ke Thixo namakhulu umkhonzi wakho umthamsanqelise ngoKristu Nkosi yethu amen Amen. Bawa wethu osezulwini mangiphathwe Jesus.
Namkele bazalwane futhi kwicawa yabantu abangacawiyo. Nifika kakuhle ke emveni komthandazo. Nifika ke umnikazi wecawa badla ukuthi abazalwane njengoba umnikazi wecawa kufuneke amenye yokuqala. Singazenzela icawa ibe umnikazi wecawa ke sizamile ke bazalwane ndiba masimmeme. Ngoko ke wonke umuntu ongena ngexesha ungena sele imbiza yethu ingathi izama ukufudumala. Phambi kokuba ke kuye ekuphakweni nayo yonke into eyenziwayo xa imbiza ingathi izama ukuvuthwa. Masingavuthiswa imbiza ibe kanti abantu abakanikeli. Tata uPikoko izolo okanye kule veki kupheleyo ngoba uzalwa besikhalela into yokuba awukho uzosicelela umnikelo. Sawucela ke bawo uqale ukuthi okokuqala kubantu abaye bakunqwenelela usuku oluhle. Qala uthi enkosi ugqiba ucela umnikelo. Mandithabathe lithuba kwakho bazalwane. Inene ndijike kufuphi ngalamini. Jike kufuphi ke nxa yemeko zalo maxesha. Ndizokubulela bazalwane kubantu bebethe bazidina bandikhangela benza konke inzame sokuba bandinqonelele olasuku. Siyabulela bazalwane. Andibuleli ke nje bazalwane kuthiwa kusuka emazantsi mazantsi suka kulo mazantsi ke umbulele nabantu bethu nabathe benza kangangoko because umnguni apha uthethe ngethanda andiyazi umcimbi wethanda kodwa ke ngento ezinjalo. Siyabulela kwaba bazalwane bethu nabantu abaye babona into yokubana ngaba benze lo mcimbi ke ndisondela kuwo umcimbi onjalo. Ndithunywa lo mcimbi wokunikela. Bakhona abazalwane abaye baziduba banikela. Ukuba ke ubuphosiwe ukunikela ke lamnikelo ngela xesha lithuba lakho kukweli lokuba ikhona mozilanto pha emaculweni asekhaya sisacela sisafuna nokupheka ngakanani. Ukuba ubuthe awanikela pha ngela xesha lithuba lakho ke eli lokuba unikele apha kule inkonzo. Xa uphosiwe ke ukunikela kumisiqu nikela ke ngoku apha enkonzweni. Kakade apho umnikelo uye ubaluleke kakhulu khona kusenkonzweni. Owalapha ke ekhaya umnikelo ukuba uthi wakube ubonile into yokubana ngaba ikhona le cawe ungagqithi nje phaa kwela qhosha libomvu. Cofe phaa kulaa ndawo usubscribe ungoneli nje because ivangeli likaKrestu ayisiyovangeli umuntu azityela yedwa. Ayisiyonto yasekhusini, ayonto ifihlwayo bazalwane. Yinto ethi xa uyifihla nayo isuke iziveze. Iyawubambika into yokuba ivangeli likaKrestu iziveze ngokwayo ube uyinikiwe ichance. Kukho elaa xesha lokuba xa ufika ezulwini kubuza into yokubana ngaba khawunike ingxelo ngemisebenzi yakho. Ngoku xa uzawube unganikelanga apha kule nkonzo ayiwanda uzawunika ingxelo ethini. Tata Eyona nto siyinqwenelayo ke bazalwane yinto yokubana ngaba nicofe elaa qhosha libomvu lika-subscribe. Uthi wawugqiba ulike kwii-episodes zethu. Ungoneli nje kukwenza loo nto. Kuzo zonke i-social ntontoni ofumaneka kuzo uyivelise into yokuba ikhona le cawe, ikhona yaye iyaqhuba. Ukwenzela uba nabani nomnye bengekayazi akwazi ukuyazi. Uthixo ke uzawukwazi unisikelela ngaloo nto. Enkosi tata, enkosi tata. Bawumboni ke ndithanda laa ndawo into yokuba uthi lo tata into kaThixo asiyonto ifihlwayo. Into kaThixo bawo ayonto ikhwapha. Mayingafakwa ekhwapheni into kaThixo ngoba inomkhuba ombi wokuziveza. Siyifake ekhwapheni into kaThixo. Isasaze, mayichazwe, mayivele into yokuba wena uyazala ngento kaThixo ngoba kuzaba nzima xa iphuma ekhwapheni iziveza. Bawo abantu mawasilindele. Bawo ndiyamva uba uPikoko uthetha kamnandi bawo. Akayichaphazeli le kuba kulaa thanda wakhe uye walila emveni bana kwenziwe laa thanda.
lapha ecamkwama nomhleli Walila eJerusalem. walila bawukecaca ubana xa kunikelwe ziba khona izililo ezibakhona Tata. so ndiyabawona ukuthi nabo bakumhla basidistract sizochithiza aba kule platform basibone nathi silila sibuye nje ibe episode yokulila ngaloo mini ndinombono ke bazalwane ndinombono waloo mini xa sesikhala Sisethi abikamera. sesikhala bazalwane aninamdlana nina ukubona abazalwane xa bekhala Sikhalela umnikelo. sikhalela loo mnikelo hayi suka man Yabembeza lisuka emazantsi. sithi sizama uzifake ekhwapheni madoda hayi sika abantu ke sicela basilinde kule ncwadi yemfunduko emfunduko ngu-32 ivesi le yaka-34 incwadi ye-Exodus chapter 32 ivesi le ya-34 emveni ke kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi ye-Exodus 32 siya kuverse 34 phansi kwesihloko esithi Amasirayeli akhonza ithole legolide. Exodus chapter 32 siya kuverse 34. Amasirayeli akhonza ithole legolide. Saqala ke phambi verse 31. Funde ngolu hlobo. uMoses wabuya waya kuYehova wathi, "Yo, aba bantu bonile benza isono esikhulu, bazenzela uThixo ngegolide. Khawusixolele ngoko isono sabo. Ukuba akunakuba njalo, ngoko wase undicima encwadini yakho oyibhalileyo." Wathi uYehova kuMoses, "Ubani osukuba onile kum, ndiyakucima yena encwadini yam. Ke ngoko hamba ubalathise abantu baye kuloo ndawo ndathethayo ngayo kuwe. Yabona isithunywa sam sohamba phambi kwakho. Ke mini ndivelelayo ndiyakusivelela isono sabo kubo." Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Oh
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke bawo. Bawo ubase kula ndawo yandithethe ngayo kuwe. Esona isithunywa sam siya kukhokhela. Bawo kusemveni ba umuzisi ncokola noThixo. Bathi ke abantu abangakwazi ukulinda kuba bebona uMoses ithatha ithuba ekuncokoleni kwakhe noThixo. Basuka bambu Aaron ngefele lentamo bemnyanzela ukuba abenzele ithole okanye uThixo abambonayo. Kakade ngezolo ababantu bebenqula uThixo abambonayo, bebenqula uThixo abathi bambambe ngesandla, kodwa asuke uThixo lowo angaphenduli. Ngoku kunoThixo othi obakhuphileyo ezweni laseYiphutha, wahamba nabo endleleni yaseYiphutha, wababeka kule ndawo bakuyo. Kodwa njengabantu ke abaqhelileyo ukubona uThixo obonakalayo, njengabantu abaqhelileyo ukuthi bambambe uThixo, kodwa nangoku imimangaliso, izinto ezenziwa nguThixo lona bangamboniyo bezibona phambi kwamehlo abo, kodwa basafuna laa Thixo ubonwayo ungaphenduliyo. Banjalo ke aba bantu bathi uthi uMoses xa esehla entabeni ephethe umyalezo kaThixo, aba bantu babhiza pha bayombela, bayaxhensa, bexhensa bejikeleza kulo Thixo okanye kulo Thixo wabo ubonakalayo ungaphenduliyo. Wathi uThixo wakubona esi sono senziwe ngabantu, wadela umyalezo awuphetheyo. Bantwana bahle bedinga wadela lento ayithwalisiweyo nguThixo. Bantwana bahle badinga wayilahla phantsi lo mzalwane lento, suka umyalezo kaThixo uqhekeka wathi saa. Bantwana bahle wathi uMoses xa ejonga, ngoba uyayiqonda ukuthi bantwana bahle bedinga uza kuba useless umyalezo wokuthi ndiwuse kwaba bantu. Bantwana bahle bedinga athi abe uThixo ebatshabalalisile aba bantu, ngoba lo myalezo lona bantwana bahle bedinga wenzelwe aba bantu aba. Kodwa ukubana ndithe ndawufika apha, ingqumbo kaThixo yakuba phezulu kwabo. Bantwana bahle bedinga wathi bana hayi man, suka awubalulekanga lo myalezo bengekho aba bantu aba bakaThixo. Wasuka wawuyeka umyalezo kaThixo wathi saphantsi apha ehleni kwakhe eqengqeleka ebheke ezantsi eyakwaba bantu. Bantwana bahle bedinga unento ayincokolayo noThixo. Bantwana bahle bedinga apha ekwehleni kwakhe, bantwana bahle bedinga izibilini ziphezulu. Bantwana bahle bedinga bayeke Thixo aba bantu, Thixo bayeke aba bantu, umhlambi ityala eli ulixwayise mna. Bantwana bahle bedinga asuke athi adele umhlambi nezulu eli, athi bana hayi man, nokuba andingenanga mna, nokuba igama lam bantwana bahle bedinga alikhankanywanga ezulwini. Bantwana bahle bedinga kodwa ukubana nje aba bantu ubanike ithuba lokuthi balungise indlela yabo yokwenza. Mna bantwana bahle bedinga ndiyayazi indlela yokwenza, suke ucime elami igama. Bantwana bahle bedinga kodwa bona usuke ubanike elinye ithuba. Bantwana bahle bedinga athi bana uThixo xa encokola nabo, bantwana bahle bedinga hayi man Moses, wena hamba, okanye abantu bahle bedinga bakhokhele aba bantu. Isithunywa sam ke
sona siza kuba phambi kwakho Bakahludinga ngoba ikhona indawo endithembise ngayo Bakahludinga kwaba bantu kodwa emveni bana sifikile kule ndawo siya kuyo Bakahludinga ndizakubathi okanye ndiza kusikhumbula isono sababantu Bakahludinga into endiyibonayo apha Bakahludinga uhambo lusaqhubeka lona nangona sisona thina Bakahludinga kodwa imission kaThixo yona isaqhubeka yona Bakahludinga uba uThixo uthe uza kuthatha ke akubeke ku point B Bakahludinga akususe ku point B akubeke ku point C Bakahludinga nangona usona pha endleleni Bakahludinga nangona unobuthathaka obonawo uhamba usiwa Bakahludinga uhamba nawe uThixo ngoba uThixo ongelile uxoxo ukubana ayiguqukeli into ayithethayo umhlambi thina siyayiguqukela into esiyithethayo Bakahludinga umhlambi izibhambathiso esizenzayo thina singabantu mosi Bakahludinga siyaziguqukela sixelela amaSirayeli alapha akwaziyo ukuthi angamboni uThixo angamva uThixo esone okanye elapha eceleni kwawo abe nezinto azenzelayo ukuthi singanqula zona ezizinto umhlambi nathi ekuhambeni kwethu indlela ekubedeni bendlela Bakahludinga siba nazo izinto esizenzelayo siba nabo onomgogwana boThixo esizenzela bona Bakahludinga kodwa engqumbeni kaThixo Bakahludinga igoal Bakahludinga okanye imission yakhe isaqhubekeka inqubo yakhe ayibuyisa umva asuke ahambe nathi uThixo ngoba uthembisile ukuthi uzawuhamba nathi uThixo ahambe nathi Bakahludinga athi bona umhlambi indlela yethu ibimnyama asuke abeke isithunywa ngaphambili kwenzela ukuthi sisikhokhele sinqombela sinjalo sisono Bakahludinga kodwa uThixo asuke asikhokhele ahambe nathi isono sona asibeke emva Bakahludinga umhlambi nathi Bakahludinga kwemeko esihamba nazo Bakahludinga sinqombela Bakahludinga kanti inceba kaThixo yona ihamba phambili ngoba uThixo Bakahludinga ilizwi lakhe lingu-ewe kwaye lingu-amen asuke uThixo ahambe nathi Bakahludinga umhlambi uThixo Bakahludinga umhlambi ekoneni kwethu uThixo bazalwane umhlambi ekumcapukiseni kwethu uThixo Bakahludinga usasinike nje umkhi Bakahludinga ukuthi ahambe nathi ahambe nathi uThixo ahambe nathi uThixo ahambe nathi uThixo ahambe nathi uThixo Bakahludinga nangoku sesingenzi kakuhle Bakahludinga ahambe nathi uThixo nangoku sesumnyevlela Bakahludinga uThixo ahambe nathi uThixo bazalwane Bakahludinga namhlanje sithetha lena ngomso sivukela le Bakahludinga bathi uThixo ahambe nathi uThixo Bakahludinga ahambe nathi uThixo angasibuzi nanto uThixo ngoba akafika ngathi Moses sibuza abantu bekuthela ukuze benze ihlobo Bakahludinga bekuthela ukuze Bakahludinga abantu bangabi loyal ebuthixoni emani Bakahludinga ndibasusile abantu endaweni ethile Bakahludinga ndababeka endaweni ethile ndathi kubo uzongabi naThixo bambi ngaphandle kwam Bakahludinga kodwa ngomzuzwana ndingekho bantu bandini Bakahludinga nisuke nanilibala nenzothixo bambi Bakahludinga nabanqula abathixo kodwa uThixo ezoneni ezinjalo ebuthathakeni bethu asuke uThixo ahambe nathi uThixo Bakahludinga umhlambi ayingomandla ethu kwizinto ezinazo Bakahludinga umhlambi ayikokwenza kakuhle kwethu kakuhle kodwa kukuthembeka kukaThixo elizwini lakhe Bakahludinga umhlambi kukuthembeka kaThixo eplanini yakhe kakade injongo zikaThixo bazalwane Bakahludinga siziphakamele thina
bedinga umhlambi thina simane sibona abantu bephumelela besona sicinga bana siyayazi ingqondo kaThixo babe bedinga umhlambi babe bedinga siyamazi ubona ukuthi ungone ongakanani kada siyazi ukuthi unikwe elinye ithuba babe bedinga isono sakhe sizophiwa okanye isono sakhe uzasiphendulela ngexesha elifanelekileyo babe bedinga ngobuthixo babe bedinga ekoneni kwethu babe bedinga ekoneni kwethu babe bedinga umane esinikeni ithuba kuba injongo yakhe babe bedinga injongo yakhe yona babe bedinga ingapha ya okanye ijonge ngapha babe bedinga somyekela vesi yakugqibela ekubulaleni kwakhe abantu babe bedinga kodwa sijonge inceba yakhe ehamba nabantu benile babe bedinga sijonge inceba babe bedinga umhlambi esilanda babe bedinga emqophozweni yesono isuke ihambe nathi babe bedinga singafanelekanga ukuthi sihambe naye babe bedinga siyazi ukuthi uThixo akayifane okanye akayifuni lento kodwa uThixo ahambe nathi uThixo athe hamba nathi nje babe bedinga kube kusithunya esikhokhelayo baba ngoba uThixo osikhokhelayo ngamaxesha wonke ngexesha lokungathembeki kwethu kodwa uThixo uyasikhokhela bazalwane ngexesha balakudinga lokwenza kwethu ngendlela esifuna ngayo balakudinga uyasikhokhela uThixo ngexesha lokudawutha ubuthixo balakudinga ngexesha lokuzimisela uThixo bethu abaqingqiweyo uThixo asuke angasibulala uThixo kodwa uThixo asuke asibonisa uthando ngoba uThixo onothando uThixo inceba kaThixo manje ihamba nothando bazalwane balakudinga ungenzama ukuyithetha sesingabajaji abantu umhlambi esibaboni ngathi bayaphumelela kuba umhlambi bebenila izolo bebewile izolo uThixo babekubedinga ngexesha elifanelekileyo uza kubabetha ngokwayabo ayikho kwethu kubetha bazalwane ayikho kwethu kubetha bazalwane umhlambi babekubedinga umhlambi kusidinga nje ukuthi ube khumozisi omnye amsuke amegephini ngathi bazalwane bazalwane umhlambi sidinga nje ukuthi ube kindoda ibenye imegephini ngathi ithi bana ungavumi ngomnguni ungavumi ngophikoko ungavumi ngabonani ungavumi ngabaphulaphuli bedinga asuke athithakatyamna kubekanye kwenzela ukuthi usindemna kakade noYesu Mosi wazela lonto bazalwane ukuthi kutyakatye wena ukuze thina sisinde bazalwane umhlambi sidinga nje uYesu ezoneni zethu bedinga amegephini yena kwenzela ukuthi sibe nobomi obungenaphakade bazalwane izono zethu zibalelwe kuye bazalwane ngoba yena wamegephini qala kwenzela ukuthi bedinga sithi thina sinobomi bedinga siyazi ukuthi wayekhona umuntu owatyakatyayo qala bedinga okwenzela ukuthi sidle ilifa ngoKristu Nkosi yethu amen. Ukuba ndikuva kakuhle mntakabonani ngokufunda apha le ncwadi nokuva ke lo mzalwana wakaMnguni xa esiza nalo mcimbi ba apha uMoses unyukile ewe tata waye entabeni kaYehova wasondela kuThixo ngaba bazalwane bakwaIsrayeli ekusondeleni kwakhe kuThixo bakubona into yokubana ngaba ixesha liyahamba ewe Nkosi yami bangayiqondi bayithandabuza nalomcimbi wokuba lo mzalwane angadabuki abayazi into yokubana ngaba uhlelele ntoni ixesha elingaka ewe Nkosi yami engadabuki babona into yokubana ngaba lo Thixo ayisingoThixo ongathembela kuye Nkosi yami ngoba akakhanga kwazi into yokubana ngaba abe nayo uMoses entabeni abayazi yenzekayo entabeni kodwa bayazigqibela into yokubana ngaba uMoses uphelele entabeni abayazi into yokubana ngaba uMoses kanti ngalo lonke elixesha
usancokola noThixo ngohambo lwabo. Yaye futhi uThixo usabhala amacwecwe azawukwazi into yokubana ngaba uMoses yena njengesithunywa sikaThixo okanye njengomntu oluqhagamshelwano phakathi kwabo noThixo ozawukwazi ukuthi intlanganiso beyihleli noThixo ayizise kubo. Uthi ke ekwenzeni kwabo basuke bazibumbele lithole legolide. Ekuzibumbeleni kwabo uThixo ngeli xesha ahleleyo entlanganisweni ngenxa yento yokubana ngaba uthi umbhali xa ethetha ukho ezindaweni zonke, ukho ngamaxesha onke. Phakathi emithingini apho uThixo uchaza into yokubana ngaba njengokuba Moses sihleli nje thina apha phaa ezantsi kuyonakala. Uthi xa esithi nduluka ke ngokuye phakathi kwabantu ngoba kuya kusonakala, ngoba aba bantu bendikugcinise bona sele ngoku bashiftile ekutheni bathembele kuThixo. Kwenzeke laa nto yokubana ngaba kule practical test bebeyenza basuke bayifeyile abantu bakaThixo ngenxa yento yokubana ngaba bohlulwe yinto yokubana ngaba bade bamqonda uMoses lo into yokubana ngaba kwenzeka ntoni na. Mhlawumbi ke ndingathanda ukutsho into yokubana ngaba ngamanye amaxesha sakushiyeka nabantu abangabizwanga okanye sakushiyeka nabantu abagciniswe into yokubana ngaba mabancedisane nathi elukholweni. Siye sifuna into yokubana ngaba sibe ngaphezu kwabo ekwazini. Kodwa ndimva apha ke ngokuThixo kule ntlanganiso yakhe noMoses ekubeni uMoses eyibona le nto yenzekayo ekuthandazeni kukaMoses, ngoba uThixo unguThixo othi kukho ixesha lokuba uThixo abe nexesha elide lokuphendula. Yaye futhi uThixo unexesha elikhawulezileyo lokuphendula emthandazweni wakho. uMoses ngeli xesha hlayo unomthandazwana wenzayo wokubana ngaba susela igama phakathi kokukona kwabo. Uthi susa mna mhlawumbi ukuze kulunge. Uthi uThixo hayi Moses iza kuphazamisa le nto uyicingayo. Eyona nto wena usuku yenze yinto yokubana ngaba benjalo barhuqu babhekise apho bendithe babhekise khona. Balathise ke abantu baye kule ndawo endandiyithethile kunye nawe okanye endathetha ngayo kunye nawe. Ela nto sizoyithetha apha baphulaphuli yinto yokubana ngaba uThixo akayeki ukuba nguThixo okubonisa indawo ngenxa yento yokubana ngaba usuke wangena esonweni. uThixo usoloko yena eyibekile into yokubana ngaba landela okanye yenza lo msebenzi ukuze uzokwazi into yokubana ngaba ubheke endaweni efanelekileyo. Lona nto sizoyimisa apha yinto yokubana ngaba noxa nje usona but inceba kaThixo okanye uThixo indawo akulungiselele kuyo akayisusanga uThixo, akayisusisi uThixo indawo athi bheka kuyo okanye indawo akubekeleyo intsikelelo yakho uThixo akayisusiswa zizono zakho. Kodwa kudingeka into yokubana ngaba phakathi esonweni usuke ukhumbule into yokubana ngaba ukhona uThixo ongabashiya abantu bakhe. Balathise ke balathise abantu indawo engandiyithethile. Bazalwane, yona nto sizoyimisa apha yinto yokubana ngaba nazi into yokubana ngaba isekhona indawo yaye futhi lisekhona ithuba. Noxa nje uphakathi ekoneni, noxa nje usegutyungelwe sisono ngenxa yento yokubana ngaba ungamboni umntu ebekunyanzeleka into yokubana ngaba kukhokhele, because uThixo unexesha lokungavakali endleleni. Ayithethi loo nto into yokubana ngaba akekho uThixo. Bathona nto sizoyithetha apha yinto yokubana ngaba ukho uyasebenza yaye futhi usekulungiselela. Kodwa ke ngoku nansi solathiso sithi bheka kule ndawo uThixo abeyithethile kunye nawe. Yona nto sizoyimisa apha
yileyo bazalwane into yokubana ngaba nokuba ubusowuncamile nokubana ngaba ubusowucinga into yokubana ngaba this is your destination kodwa yazi into yokubana ngaba ayisiyo i-destination ayisisiso sivumelwano ubusenze kunye noThixo yaye futhi sivumelwano sisamile kudingeka into yokubana ngaba umbize uThixo phakathi kwempandezelo wazi into yokubana ngaba useza uveza ithuba yaye futhi ixesha likaThixo liyalindwa into yokubana ngaba ade azibonakaliswa. Nkosi yami. Abazalwane bebesazi into yokubana ngaba lo Thixo ungabonwayo mnguni lo Thixo ungabonwayo unguThixo bakhokhelayo but now uThixo ngoku ephezulu kwentaba balibele into yokubana ngaba lo Thixo ungabonwayo unguThixo bakhokhelayo basuke bathi bonani masenze ithole legolide into esizawukwazi into yokubana ngaba siyibambe ngexesha esifuna ukuyibamba ngalo balibale into yokubana ngaba uThixo ongabonwayo uThixo ongabonwayo unguThixo obalathisayo abantu bakhe ube nguThixo ehamba nabo athi endleleni abanye babonisa umqulu welifu abanye balayitele ebusuku balibele ezo zinto ngoku kodwa uthi uThixo noxa kunjalo Moses balathisa indawo endathi baxelele yona noxa kunjalo bathi indawo yona isadingeka into yokubana ngaba nokuba Moses abakulaleli nokuba bafuna ukuva kodwa wena Moses yona nto ndizoyithetha endiyithethayo mna ndinguThixo into yokubana ngaba bakhombisa inyaniso nokuba bafuna ukumamela kodwa baxelela into yokubana ngaba eyona ndlela sohamba ngayo yile nokubana ngaba bakubona into yokubana ngaba wena ubuphi Moses ixesha lingaka sithe sigqiba ukwenza eyithole legolide kodwa Moses yima ekubalathiseni abantu ba ngoba uMoses ubekiwe njengomuntu okumele into yokubana ngaba abe yi-mediator phakathi kwabo kunye noThixo uthi umnguni xa ndikuva kakuhle sona isithunywa sizawuhamba kodwa bona njengabantu abangakwaziyo ukuzirida into zamazulu kudingeka into yokubana ngaba abe khona umntu phambi kwabo ozawubabonisa into yokubana ngaba isithunywa sikaThixo sisikhomba kweli cala yona nto ingamandla yinto yokubana ngaba bazalwane baba bazintanda sithi phakathi kwemeko esikuzo kodwa sikwazi into yokubana ngaba njengoko kuthethwa into yokubana ngaba masilandele into yokubana ngaba isithunywa sikaThixo sibheke kweli cala yona nto sizoyithetha pha into yokubana ngaba nantsi indlela nokuba ngaba isinge kunene nokuba isinge khohlo nantsi indlela nokuba unyukunyuku kangakanani but nantsi indlela yaye futhi uThixo akathi xa ebiza mnguni akathi xa ebiza mntabonani akubize xa ulungile ukuthatha uThixo njalo yaye futhi apha endleleni ebheka apho uThixo akufuna khona ebheka apho uThixo akuxelele khona kudingeka into yokubana ngaba uzaziphatha njani endleleni ndimva kakuhle umculi wasekhaya mnguni athi unganqaba ungaphumli Kristu ndine endleleni athi xola wena wakufa kwemfazweni ngoba esazi into yokubana ngaba ungena unyukunyuku yaye futhi ityala lakho lixhonyiwe kodwa ngenxa yokwenza kwakho endleleni uThixo asuka kuxolele yona nto sizoyimisa pha into yokubana ngaba ukhona uThixo okuxolelayo endleleni ukubana ngaba uthe wamamela i-instructions uThixo azibekileyo ukwazi into yokubana ngaba uhambe emyalelweni kaThixo yona nto sizoyimisa pha yileyo bazalwane into yokubana ngaba mamelani into yokubana ngaba uthini uThixo kuni khona ukuze nikwazi into yokubana ngaba nisondele kuluxolweni lukaThixo ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Ubawo siyagoduka ke ngoku bawo siyagoduka ngoku kodwa isithunywa sami sohamba phambi kwakho apha njengoba nisitsho babawo apha sinengxaki nabantu abanomonde omncinane ngexeshana nje kuthethwa noThixo bona
balungise zabo izinto. Ndithi xa ndijonga apha uqapheleke kum into yokuba eyona ndlela esiya kuyo indlela yenkululekweni. Kodwa apha endleleni eya enkululekweni bazalwane kukho umane ukuncokola noThixo. Ngoko ingangathi nokuba yintoni esiphakathi kuyo ebomini bethu kukho ithuba apho kuzaba ngathi akwenzeki nto noko. Mhlawumbi ngelo xesha kulela xesha uthetha nalo noThixo. Mhlawumbi izinto zakho xa uzibona into yokuba ingangathi ayisiyo le ndawo bendisiya kuyo kanye ayisiyo le nto bendiyilindele into yokuba ingenzeka emveni kokuba ndisebenze kangaka ukuze ndiphume kulaa nyunyu ndandikuyo. Mhlawumbi ngelo xesha lixesha elo lokuthetha noThixo. Ngoku aba bantu belindele into yokuba uMoses makasoloko phambi kwabo ngoba kakade nguye owathi mabaphume eJiphetha. Ngoku abamboni phambi kwakhe badicide into yokuba mababuyele eyiphutha. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi bazalwane eyona ngxaki ayisuba masiphume eyiphutha kodwa zingqondo zethu ezingaphumiyo eyiphutha. Silibala uThixo into yokuba aphendleleni izinto zizawuhamba zisima apho uThixo ukhangela umonde wethu. Mhlawumbi eyona ngxaki yethu kuxa izinto zistuck singabi namonde sicinga into yokuba kakade emva izinto nokuba ndandisitya iingxam zehagu ndandisitya kodwa ngoku ngenxa yokuma izinto umzuzwana ubuyele yiphutha. Aba bantu abayifundiswanga nguThixo, aba bantu abayifundiswanga nguSirayeli into yokukhonza iqhwithole legolide, bayifundiswe ngumcinizelo okanye bayifunde kwaFaro le nto bayifunde kwaFaro le into bayifunde ngesabhokhwe le nto bayifunde bezama ukwenza umsebenzi abangawuhlawulelwayo bafundiswe into yokuba mabakhonze abanye uThixo. Ngoku ngokulahleka umzuzu omnye babuyela kwaFaro babantu. Ithi loo nto mhlawumbi bazalwane kumele sigade indlela esicinga ngayo ingakumbi xa sisengxakini. Ngoba kuyingozi ukucinga ngendlela zakudala ube usengxakini ngalo mzuzu ngoba kusenokwenzeka isigqibo sakho osithatha ngoku siza kukhosta unaphakade. Kodwa lo mzalwane uyazi into yokuba le into sisono esibi esi umcenga uThixo susela igama aba bantu ubaxolele bona. Ngoko ngiyaba mhlambi masondele koMoses ngoku abantu abathunywe nguThixo into yokuba apha endleleni bazalwane abantu enibakhokeleyo abazuyazi yonke indlela. Apha endleleni abantu enihamba nabo bazawugqwithiza kodwa kumele kuqala nikhe nibeke nina ngaphambili phambi kokuba nihlazise abantu bakaThixo. Le ingathi inkokheli le bantwana bahle bakaThixo le inkokheli le sinengxaki mhlambi nenkokheli ezifuna ukukhokela abantu abagqibeleleyo. Bantwana bahle bakaThixo sinengxaki nenkokheli ezifuna kwenziwa izinto ngendlela ngalo lonke ixesha kunjalo nje ngendlela yazo. Ukuba uphumile endleleni bantwana bahle bakaThixo uzawuphuma nakubo. Lo mzalwane uyabacelela aba bantu emveni kokuba ebabonile into yokuba baphumile endleleni kaThixo. Ngoko uThixo utha kuyibona loo nto into yokuba lo mfo ubakhathalela abantu athi isithunywa sam sohamba phambi kwakho. Bantwana bahle bakaThixo ngoko kuza kuthi yakuba nzima indlela aba bantu bakujikela ngomso uzowazi into yokuba ndikuthumile nje phambi kwakho kukwisithunywa sikaThixo.
Ningakhokhela abantu nicinga into yokuba nihamba nodwa. Ningakhokhela abantu kuba ubuqhwatyelwa izandla izolo, uba uyakwazi ukuhamba nabantu ucinga into yokuba nguwe wedwa okwazi ukwenza umsebenzi. Bathi abantu bakujikela uhlale phantsi, baza kujikela abantu, baza kwenza indlela izabo abantu, kodwa uze wazi ukuthi uThixo namhlanje isithunywa sam sohamba phambi kwakho. Emveni lo mfo ezamile ubakhusela noThixo, khusela inkokheli yakhe, ngoba kuqala kufuneka uzame ukukhokela okanye kuzama ukukhusela umuntu ongakwazi ukuzikhusela Pikoko, ukwenzela uThixo naye azokukhusela ngelakhe ixesha. Sinengxaki mhlawumbi nabantu abafuna ukukhusela bona kuqala baveza abantu bakaThixo, uThixo athathe isigwebo sibeka pha kubo, ngoba bona bajonga bona kuqala. Ngoku bazalwane, kunjalo nje boMoses abakhoyo, bantu ababekwe phambi kwabantu, ze nijonge indlela enizenza ngayo izinto, ningajongi imfuno zenu ngaphambili kwemfuno zabantu. Sengxaki nabantu abafuna utya kuqala, baba abantwana endlini bengekatyi, kodwa abo ngabazali. Sinengxaki nabantu abafuna ungena phambili elayinini, baba abantu abangakwazi ukuzikhawulezela bengasemva. Kwenzima noqhuba isitulo esi umntu umbeke phambi kwakho ngenxa yokuba umntu ujonge yena, abe namandla okuzimela. Namhlanje sivezela into yokuba ukuba wena unamandla, khawuqala ukhusele. uThixo uzawubeka isithunywa sakhe phambi kwakhe. Ilizwi lenkosi eliviwe ubumnyama bubaleke, makasikelele uThixo ilizwi ukufunda kwalo ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen.
Bawo Bawo, masinikele. hey bawo, siyacela ke kuyo wonke umuntu oyithandayo le nkqubo yethu acofe lo mzalwane lo uyasiphazamisa. Asiphazamisa. Siyarekhoda. Baxele baba siyarekhoda. Siyarekhoda. Ubani lokho? Lasimbona. Mampikoko usarekhoda. Usarekhoda ma. Sarekhoda ngwana. Siyacela ke bazalwane hamba siphazanyiswe ngupikoko besacela ukubana siyacela ukuthi uba uka-subscribe sicela ukuthi usubscribe. Uba ke uyayithanda inkqubo yethu ungacofa alaqhosha lika-like. Xa usomcofile ke usubscribe ungavele nje ucofa laqhosha lokukhumbuza i-notification bell. Mosezicaweni ngala xesha lakudala kapikoko ingathi sekhona insimbi ubetha insimbi yayibethwa ke xa kungencoko ngena ityalike naxa kufike umphanga ilali ivenge ukubana shini ukhona umphanga ukhoyo ukhona owileyo napha ngo-9 ke ngexesha xa kufuneka kungene isandulela senkonzo ukhaleke laa ntsimbi. So nalapha ke iyakwenzela loo nto ukuthi isandulela senkonzo siyangena ikukhumbuze nge-email yakho ukuthi icawa yabantu abangacayiweyo seyizoqala. Kwiindawo ke esihamba kuzo ngabe mhlawumbi kuseMgwali, ngabe kuseSoweto, ngabe ke ntona sikolo sakho Efuniwe. Ngabe kusefuniwe ke nakwiindawo ke enihamba kuzo ke ungachaza ukuthi icawa yabantu abangacawiyo iyafumaneka apha ku-YouTube ngentsimbi yesihlanu ibhexesha ke ngomzalwane wakabonani. Ngamanye amathuba ke uyawumane umbhaqa ehamba nam phini uyibe libhaqo ke elikhulu kakhulu umbhaqe ehamba nalo mzalwane wakapikoko. Pikoko ke ngawuvalelisa ba. Ulungisa nje lo mcimbi kamama uPikoko. Bazalwane ndifuna nje ukulungisa lo mcimbi. Ungacingwa into yokubana ngaba utheni wonakele lo mcimbi. Ungacingwa into yokuba ufuna ucace bazalwane izakhalelo lo mzalwane. Ngathi Ngumama akho. Ndilungisa nje lo mcimbi bazalwane. Nisaqhubekeka ke bazalwane nimane ke niqhuba lo mcimbi wokuvangela. Nivangelela le nkonzo bazalwane Isazela. nisaqhuba lo mcimbi wokuvangela. Andinayesu bazalwane. Thixo Yesu estudio bazalwane siyabulela man. Yanguthixo woxolo, uThixo wothando anganithanda. Thixo woxolo angahamba nani bazalwane. Nisaqhuba ke ukubukela ezi episodes za lecawa yabantu abangacawiyo. uThixo mane nipha amandla ukuba nikwazi nokuvangelela elikhaya ukuze lecawa ingapheleli apha bazalwane. Ngoba yona nto siyinqwenelayo into yokubana ngaba ivangeli likaThixo iyokufikelela napha kulaa ndawo kuthiwa ayinakufikelela kuyo. Siveza amandla kaThixo into yokubana ngaba ayakwazi ukugqithisa nalapho bekungacingwanga khona, but uThixo uyakwazi ukunika naphantsi kwelitye angene uThixo kuloo ndawo inabantu bakhe inezidalwa zakhe. uThixo woxolo ke kwangangaqhubekeka unenza bahle bazalwane. Nenzele incebo uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. Wow man, uba mhlawumbi bekuzo bekhola nto ithiwa ntona sengqondweni yakho okanye speak your mind. Ukhupha ba bawo apha kule ndlela ka-R63 apha kaMakhekhe ke kwatshayiswa omnye umfana wasweleka. Kwakule ndlela le apha kaMakhekhe kutshayiswe omnye umzalwane wakayali ukwikoma nje sithetha nje apha eFre. Kuthiwa ke injury yakhe ilapha entloko.
Kwalapha kulo R63 ikhona ingozi ibikhe yambi apha yathatha ubomi bomzalwane wethu umvuyisi imbuqi. Kwalapha kwa-R63 kule veki iyi-1 isisothukeleyo kwakho ingozi ekhoyo phaa ngaphambili ebekhe uNtusi kuthi yenzeke phambi kwamehlo akhe umlandeli wethu omkhulu. So ezi zinto ke sidla ngozibona eTV-ni bawo xa zisenzeka kubantu noko esibaziyo iyafuneka ukuthi nangona besiyewula ke ngemithandazo yethu siyewule ngakumbi kwikona ke ndizama ukuthi kwikona esithandaza kuzo kwikona esincokola kuzo noThixo siyibeke indlela le yethu esihamba kuyo noba ayiyo lena kodwa indlela nje le esihamba kuyo. Uyayazi indlela ohamba kuyo nami ndiyayazi indlela endihamba kuyo ehamba oodade noobhuti noosisi bethu oomama bethu sithi uThixo makakhalime mani noko makakhalime uThixo ukubana ke sinokuthi sithandaze simqhelomnye uThixo uyakwazi ukusiva emithandazweni yethu nje yiloo nto uba umantu evele nje yahlala apha entliziyweni yam nasengqondweni yam ukuthi kuyafuneka ukuthi sithandazele iindlela zethu zazoMzantsi Afrika. Bawo enkosi bawo I think kubalulekile nokuba sele sigqithisa namazwi enkuthazo phaa kumama uMbuqe kwakunye nefemeli yakhe. Kuba nzima ke bawo ukuba uthi ungumuntu omdala uthi ubona nonyana esazama ukulungisa izinto emveni kokuba uzazi ke wena ukuba usuka phi naye kwakunye ke nento enenkonzo ngoba la mzalwane noko ukuba ndiyakhumbula kakuhle ngoku ke wasaqala uba ngupresident semncinci wayekhona phaa kweza komiti zenu zokuqala zange ndibe ngupresident bawo ndandingusihlalo bawo wangupresident bawo kwakuthiwa president hayi okanye wawungazazi izinto ngokuya wasathanda ukuba ngupresident kodwa ke ngokuya wangusihlalo bawo noko abazalwane obviously kanje isuka kude ivangeli noko ke ndiyathemba into yokuba nala msebenzi beniwenza oxhuma ibhatyi uhambe kakuhle. Sinibeke emithandazweni ke kubantu bonke abanxulumana nengozi ezisendleleni sibeke emithandazweni bawupiko masivale inkonzo yanamhlanje njengeqala makanisekelele uYehova nigcine makabukhanyise uYehova ubuso bakhe phezu kwenu aninike noxolelo lwakhe luze luthi ubabalo lwenkosi yethu enguYesu Kristu lwangahlala liphumule phezu kwethu sonke singabanye ngabanye kude kuye uKristu esokulanda abanyulwa bakhe besithi amen. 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 Uyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu ebesiyenzele yena lecawa ukuba ke upha eKapa kwithoko kunye noba ukhiva lecawa besiyenzele wena ukuba ke uthe chupha izindleleni zasemgwale ubona upikoko lecawa siyenzele wena ukuba ke ungumuntu oye wachaphazeleka kwingozi zendlela imithandazo yethu kwakunye nelacawa siyenzele wena. Masiphinde sidibane kule veki zayo ngensimbi yesihlanu kwicawa yabantu abangacawiyo. Sibulele kumuntu wonke bazalwane. Igama lami bekusihle bonani kambe ndedwa ndihamba noliyabona wakapikoko kwakunye noAnele wakwamnguni. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo thandazeka eBabayeni. Babayeni enkosi. Babayeni. Take 3. Babayeni.